Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Resti Julia. Saya adalah mahasiswi Universitas Negeri Padang dengan NIM 2232929, Prodi Pendidikan Agama Islam. Di video kali ini saya akan membagi tugas terakhir saya, Pendidikan Kewarganegaraan, dengan dosen pengampu Ibu Humadidoni Koling SPD MPD. Dalam video ini, saya akan membuat tentang menjaga keutuhan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Indonesia adalah negara keempat dengan populasi pertumbuhan penduduk terbanyak di dunia. Tidak hanya rakyatnya saja, tapi Indonesia juga memiliki ragam agama, budaya, bahasa, maupun suku. Indonesia juga dikenal sebagai negara yang paling ramah terhadap orang asing. Tetapi, kita tidak bisa memungkiri bahwa warga negara Indonesia saling hidup dengan damai. Sampai detik ini, masih kita lihat sering terjadinya perpecahan antar agama, antar suku, maupun antar lainnya. Seperti contoh gambar tersebut, ini adalah sekelompok anak yang melakukan perundungan terhadap temannya yang lain. Memang waktu kita tanya, selalu menjawab kalau itu hanya bercanda. Tetapi, jika kelamaan terus-menerus dibiarkan, maka akan muncul pada hatinya bibit-bibit perundungan sampai dewasa. Nah, saya sebagai guru mengajinya akan memberikan upaya untuk menjauhi perundungan tersebut. Adik-adik sekalian, kakak berada di tempat ini hanya memberikan nasihat kepada adik-adik sekalian. Nasihat ini sangat penting kakak sampaikan karena menyangkut peran kakak sebagai guru di musala ini. Nasihat yang kakak sampaikan cuma satu, yaitu stop bully. Bully adalah suatu tindakan kekerasan, penindasan yang dilakukan oleh seseorang atau sekelompok yang lebih berkuasa, lebih kuat, yang dilakukan secara terus-menerus. Kenapa kakak sampai mengatakan jauhi bully? Karena kakak melihat di lingkungan adik-adik sekalian masih banyak kakak melihat bully ini. Apa contohnya? Kalian saling mengejek, saling menghina, bahkan sampai berkelahi, cuma hanya masalah sepele. Adik-adik sekalian, Indonesia kita ini banyak sekali ragamnya. Banyak suku, banyak ras, banyak agama. Kita tidak bisa menyamaratakan. Harus bisa menyamaratakan semuanya, tidak membanding-bandingkan. Bahkan semboyan kita, prinsip kita di Indonesia, Bhinneka Tunggal Ika. Walaupun kita berbeda-beda, tetapi tetap satu. Tapi kakak melihat adik-adik sekalian, rasa semboyan itu belum ada pada diri kalian, sangat jauh. Oke, kalau kalian bersenda gurau bermain dengan teman, kakak nggak melarang kalian untuk bermain bersenda gurau, kakak tidak melarang. Tapi kakak melihat kalian yang saling menghina, saling mengejek, cuma masalah sepele, apa ajakannya? Cuma berbeda pendapat kalian. Antara A dan B, berbeda pendapat kalian. Cuma berbeda pekerjaan orang tua kalian. Ini yang paling sering terjadi di sini. Apa masalahnya? Berbeda warna kulit kalian, berbeda bentuk tubuh teman kalian, bahkan kasta kekayaan orang tua kalian bandingkan. Itu sangat tidak baik, sangat buruk. Adik-adik sekalian, ketahuilah bahwasannya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak pernah membandingkan umatnya. Dia selalu menyamaratakan umatnya.
Al-Hujurat surah ke-49 ayat 13 yang bunyinya A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Innallaha sami'un kabir. Shadaqallahul azim. Adik-adik sekalian, apa maksud dari surah Al-Hujurat tersebut? Kandungannya, Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan seorang laki-laki dan seorang perempuan. Lalu Allah jadikan mereka berbangsa dan bersuku-suku supaya apa? Cuma satu, adik-adik sekalian, lita'arafu, supaya kalian itu saling mengenal, saling menghargai, saling menghormati, menghargai perbedaan, jangan saling mengejek. Tapi masih banyak anak-anak zaman sekarang yang melakukan hal tersebut. Adik-adik sekalian, dalam surah ini Allah tidak mengatakan si kaya yang dicintai Allah, si ganteng yang dicintai Allah, si cantik yang dicintai Allah. Enggak, Allah nggak pernah bilang. Allah menyamaratakan umatnya. Apa perbedaannya? Cuma satu, ketakwaannya. Siapa yang paling bertakwa kepada Allah, itulah dicintainya. Jadi pesan dari kakak, tolong jauhi bully tersebut. Dampaknya sangat buruk bagi adik-adik sekalian. Sebagai korban, dampaknya pasti jelek. Apa dampaknya? Si korban bisa merasakan depresi, stres, tertekan, bahkan yang paling parah sampai dia bunuh diri. Dan untuk si pelaku, kalian juga pasti mendapatinya. Apa kalian rasakan? Rasa bersalah kalian, dihantui oleh rasa bersalah. Kalian juga bisa loh merasakan depresi. Jadi akak mohon dan tolong kepada adik sekalian, stop bully. Jangan dekati bully. Kalian harus sekarang ini saling menerima kekurangan dan kelebihan teman kalian demi menjaga keutuhan NKRI. Maka kalian setuju menjauhi bully? Jadi yang ke Arab, setelah memberikan pesan ini, kalian bisa saling menghargai dan saling menghormati. Maka dapat kita simpulkan, kita sebagai warga negara harus saling menghormati dan saling menghargai walaupun banyak sekali ragamnya. Karena rakyat Indonesia mempunyai masing-masing haknya sebagai warga negara. Maka kita tidak pantas untuk melakukan perundungan kepadanya. Perbedaan jangan menimbulkan perpecahan, tapi dengan perbedaan harus saling menghargai.